Assalamualaikum. Hai, namaku Zalfa. Hari ini aku akan berbagi pengetahuan mengenai etika bersin dan batuk. Saat kamu bersin, jangan seperti ini ya. Kuman-kumannya loncat-loncat ke girangan tuh. Nah, begini bersin yang benar. Lalu saat kamu batuk, jangan seperti ini ya. Ih, banyak kuman bertebaran. Kalau ini baru namanya batuk yang benar. Oh iya, setelah kamu batuk dan bersin, jangan lupa cuci tangan dengan bersih ya. Dan jangan lupa pakai sabun. Sekian pengetahuan mengenai batuk dan bersin. Aku Zalfa, pamit undur diri. Wassalamualaikum.